Октябрьскӕйы цӕрӕг сывӕллӕттӕн та фадат фӕзынд сӕ курдиат раргом кӕнынӕн. Ӕрӕджы дзы бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом музыкалон скъола. Уӕрӕх, райдзаст ӕмӕ хъарм кълӕстӕй разы сты канд сабитӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ ахуыргӕнджытӕ. Культурӕйы нацпроекты фӕлгӕты балхӕндзысты профессионалон рухсгӕнӕнтӕ ӕмӕ инструменттӕ. Ахуыртӕ федта нӕ уацхӕссӕг, йе рмӕгмӕ йын бакӕсы. Фыццаг ахуырты рабӕрӕг чызгӕн тыхджын ӕмӕ аив хъӕлӕс кӕй ис, уый. Цъӕритты Марияйӕн вокал хи ирхӕфсыны мадзал нӕу, зарӕгимӕ бӕтты йӕ фидӕны дӕсныйад. Это была моя мечта с раннего детства. Уже, наверное, с 3 лет мама заметила, что я мне это нравится, что я стремлюсь к этому, и отдала меня в музыкальную школу. Мне сейчас 13 лет, а в музыкальную школу я пошла в 6. В конкурсах я участвую уже достаточно давно, и уже очень много конкурсов посетила. Я бы хотела на проект «Голос дети» в Москве очень сильно. Ам та архайы театралон къорд нырыккон здӕхтимӕ у. Ам театрдзаутӕн ӕнкъарӕнтӕ лӕвар кӕнынц ӕнӕ декорацитӕ ӕмӕ костюмтӕй. Педагогты ныхӕстӕм гӕсгӕ актерты архайд ӕвдисӕн у сӕ курдиатӕн. Ацы методикӕйӕ пайда кӕнынц фыццаг хатт. Зын у адӕймаджы миддуне равдисын, фыццаджыдӕр домы ахуыргӕнджытӕй. Ног аз райдыдтам нӕ ног ремонт скъолайы. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Нӕ къластӕ нын срӕсугъд кодтой, нӕ концертон зал нын тынг срӕсугъд кодтой ӕмӕ дзы ӕртӕккӕ сывӕллӕттӕ тынг зӕрдиагӕй цӕхдзысты, ноджы рӕсугъддӕр цӕхдзысты, ноджы хуыздӕр. Нӕхицӕн дӕр тынг ӕхсызгон у, нӕ куыст тынг бирӕ уарзӕм. Тынг дзӕбӕх коллектив нӕм и. Сывӕллӕттӕ нӕм зӕрдиагӕй цӕуынц, зӕрдиагӕй кусӕм сывӕллӕттимӕ. Мӕ хицауадӕн стыр бузныг зӕгъӕм, не скъолайӕн кӕй барӕсугъд кодтой, уый тыххӕй. Ахӕм гӕнӕнтӕ ӕмдзух нӕ уыд. Октябрьскӕйы музыкалон скъола ӕрбынат кодта кинотеатры раздӕр бӕстыхайы. Авналӕнтӕ цыбыр уыдысты. Къуындӕг кабинеттӕ, уӕдӕ дзы техникон ӕгъдауӕй ницы равзардзынӕ. Къордтӕм уый тыххӕй бирӕ сабиты нӕ исынц. Бирӕ азты сӕ цы фарста тыхсын кодта, уый иуварсгонд ӕрцыд бындурон цалцӕджы руаджы. Приняли решение обратиться к архитектору, потому что в зале нам необходимо было улучшить акустику. Нужно было как-то распределить пространство сцены и подсобных помещений. И мы понимали, что без профессионального подхода мы с этим вопросом не справимся в должной степени. То, что сейчас мы находимся в уютном, светлом, красивом здании, это, конечно, нас очень радует, потому что до сих пор мы не имели таких возможностей. У нас было холодно, нам поменяли отопительную систему, нам поменяли водопроводные сети. Короче говоря, мы сейчас находимся в очень комфортных условиях. Нацпроект «Культурӕ» фӕлгӕты та самал кӕндзысты музыкалон инструменттӕ. Сӕ къухы бафтдзысты 2024 азы. Ацы хорзӕхы руаджы кӕд скъолайы ног педагогтӕ фӕзына, уӕд райсдзысты фылдӕр ахуырдзаутӕ дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Дзгойты Алинӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.